Murakaza neza muri amwe mu makuru akomeje kuvuga kuri uyu mugoroba wo kuri uyu wa gatanu, aho zimwe mu ngingo z'ingenzi tugiye kugarukaho ari uko ihuriro AFC M23 ryamaze gutangaza ko ryarashe indege ya Sukhoi y'igisirikare cya Congo FARDC, naho igisirikare cya Congo FARDC nacyo kikaba cyamaje kwigamba ko cyarashe amato abiri y'iri huriro AFC M23, hakaba haguyemo abantu benshi batandukanye. Naho mu gihugu cya Nigeria, umutwe wa Islamic State, Trump akaba yigambye ko yawugabyeho ibitero bikomeye cyane rwose bihambaye, bikaba ngo byari bigamije amahoro ku bakristo bari muri iki gihugu cya Nigeria bakomeje kurenganywa. Naho mu gihugu cy'u Burundi, ngo impunzi z'abakongomani zikomeje guhura n'ibibazo bitewe n'uko ngo indwara ya kolera rwose ngo imeze nabi, ngo bikaba biterwa n'uko aba bakongomani babayeho nabi. Reka amakuru yacu tuyatangirire kuri iyi nkuru ivuga ku iraswa ry'amato abiri y'ihuriro AFC M23, aho umuvugizi wa Congo cyangwa se leta ya Kinshasa mu burasirazuba bwa Congo yigambye ko amato abiri y'uyu mutwe w'iterabwoba wa AFC M23 yarashwe, ndetse akaraswa hifashishijwe ikoranabuhanga riteye ubwoba, kubera ko n'ubundi hariho ubufatanye bw'ibisirikare bikomeye nk'abawazarendo ndetse n'igisirikare cy'u Burundi kugira ngo aya mato abiri araswe kandi asenywe. Bikaba biri kuvuga ko nta muntu n'umwe wari uri muri aya mato wabashije kurokoka. Gusa abavugizi ba AFC M23 ntacyo baratangaza ko aya makuru yatangajwe, gusa amato yo kuri ubu ngubu yamaze gusenywa. Dutegereje kumva icyo ihuriro AFC M23 riza kuvuga ko aya makuru avuga ko aya mato yayo y'intambara yasenywe, bakaba bakomeza gucika intege. M23 ikaba itari mu bihe byiza kuri ubu ngubu, nyuma y'uko iki gisirikare cya FARDC ndetse n'abafatanyabikorwa bacyo aribo Wazarendo, igisirikare cy'u Burundi ndetse n'abacancuro baba bavuye hanze bigambye ko barashe amato abiri y'ihuriro AFC M23, nayo ntiyaje kuviramo aho ngaho, kuko iyo ndege ya Sukhoi bakoresheje bari kurasa ayo mato nayo baje kuza kuyirasa. Bivugwa ko iyo ndege yari imaze iminsi n'ubundi iteza umutekano muke mu burasirazuba bwa Congo. Gusa abarwanyi b'ihuriro AFC M23 nta makuru bari gutanga ku bijyanye n'ibintu biri kubera mu burasirazuba bwa Congo. Abaturage baho ngaho bakaba bumiwe bitewe nyine n'ibintu byahabereye. Nawe reba kubona amato abiri y'intambara akomeye cyane atwikwa, ndetse ukajya kubona ukabona indege ya Sukhoi iteye ubwoba ihenda cyane, nayo ukabona irarashwe, irahiye, iguye mu bice uri kubona. Ibi ni ibintu biteye ubwoba cyane. Ihuriro AFC M23 ntacyo riratangaza, gusa ryatangajwe ko iyi ndege yarashwe. Nanone kandi ntitwabura kugaruka ku bitero byashigishe cyane umutwe wa Islamic State, aho President Trump yigambye ko ari wagabye ibitero bikomeye cyane kuri uyu mutwe wa Islamic State, bivuga ko ubangamira abakristo bo muri Nigeria. Trump akaba yavuze ko ibi bitero byagabwe ku bufatanye na leta ya Nigeria, kubera ko uyu mutwe ngo wari umaze iminsi warabarembeje hano muri Nigeria rwose, ngo umutwe wari umaze iminsi uri kubangamira abakristo batuye muri Nigeria. Akaba ari cyo cyatumye Trump ategura ibi bitero bihambaye cyane, byari birimo ibiturika bikomeye cyane. Ibi bitero rwose bikaba byangije ibikorwa remezo byinshi, ariko kubera ko n'ubundi byari bigamije kwihaniza uyu mutwe wa Islamic State ntacyo byari bitwaye. Trump akaba yavuze ko ibitero ari we wabigabye. Amakuru reka tuyakomereze ku zindi nkuru ziri kugenda zivugwa, nk'uko nari namaze kubibabwira hejuru ko indi yari incamake y'amakuru ngiye kubabwira. Reka tugaruke kuri iyi nkuru ivuga ku mpunzi ziri mu nkambi y'u Burundi, aho impunzi 8 zaturutse muri Congo zimaze kwitaba Imana zizize icyorezo cya kolera mu mpunzi 150, naho abasaga 150 bo bakaba bamaze kwandura. Ibi ngibi bikaba bikomeje kuvugwa ko impamvu kolera ikomeje gufata indi ntera ngo ari ukubera ko abantu baba babayeho nabi, babayeho begeranye, ndetse n'umwanda ukabije. Nk'iyi nkambi iri mu Burundi yahungiyemo abakongomani benshi nyuma y'uko umutekano ubaye muke mu burasirazuba bwa Congo. Iki kikaba ari ikibazo gikomeje guteza inkeke ndetse guteza n'amakimbirane muri ibihugu byo mu burasirazuba bwa Afurika, aho bivuga ko iki kibazo ngo ubundi cyatewe n'u Rwanda, ariko u Rwanda rukaba rukomeza kubihungira kure, ruvuga ko nta ruhare na ruto rufite